margok sinami. Nang manortor mahami manitegol dan sa bangunan. Asa taruh kami manortor jumurong pero kami asa bayamong magodan alwalun damang ma suri batasi kurusada. Baik kamu memang godang tua kasul do nabadia. Maulah kemana malu namin nung pasat kamu godang susuruh nabadia. Sauna itu lulu damang ma suruh si tuan atau lihat na lulu badamang ma. Mau lihat mana malu nami? Ada orang so dimula-mula udah mang lihat maju mula makata ita manuton oputan jolu yang udah mula-mula situ orang tua oputan mula dan ulun opura mula na nama dari saruna dan benoto nangutuna siapa di mana dogona nasa nanon mula lu nama lata, mula nyongga nama suara. Kamu memang naung gaya Kristen dan mana saat alai pautor, urut patorian asal pas. Ai dok na tua muka matalu dari garu. Anggol rumah ikon dihot lo perbatu. Mu babe alat naung alaro alat baru. Anggol soba ikon hot dari bata. Do palai do asal asa ay naung ito para bihat to kanon nanti joguton ko sa gabi na yun pas ba naman budang mula-mula. Kamula sesuai mah godang dibatasi turut saya. Mau berarti mana mau kamu godang turut saya. Badang mah godang nihara nabadia. Badang ma godang semurang-murang. Badang ma godang dami si Bumalim. Pada manggu kainang, alane manoktor ma pamulan ulia lo hasuton badang ma godang soba tu bona hasuton ala manoktor ma pamulan ulia.
Baik mabodang sa ata daw si Tio asa sa nauli sa naringgat tulautan mata paso-paso libatan sulit pasa sa lisulong sa tubatayan sa ililin kita mangulo sa tubangabian baik damang mabodang sa ata.